15 000 ӕрыгон армионӕй фылдӕр ис Цӕгат Ирыстоны. Сӕ нымӕцмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕ сӕрмагонд хыгъды ахсы дыккаг бынат. Фӕлӕ Битарты Вячеслав йӕ ныстуаны куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ууыл нӕ рынцайдзысты. Дарддӕр ахадгӕ куыст кӕнын хъӕуы, цӕмӕй фӕсивӕдӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ уа. Ууыл алы ӕмвӕзадыл дӕр архайын хъӕуы. Скъолаты ныртӕккӕ цӕуынц ӕфсӕддон-патриотон хъомыладӕн ӕххуыс чи сты, ахӕм ӕркастытӕ. Иу ахӕм конкурс сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы 47-ӕм скъолайы дӕр. Нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ уыди уым ӕмӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. 15 командӕйы нӕ республикӕйы алы районты скъолатӕй, уыдоны хсӕн куыд Дзӕуджыхъӕу, афтӕ хъӕутӕй дӕр. Уыдон иууылдӕр ӕрбацыдысты 47 скъоламӕ, цӕмӕй сӕхи равдисой регионалон ӕфсӕддон-патриотон ӕхсӕнадон конкурс «Юнармия» кӕй хонынц, уым. Поздравляю вас с открытием конкурса «Строя песни» среди команд. Ӕрвылаз конкурс «Юнармия»-йы архайджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Ныридӕгӕн республикӕйы ис 699 отряды, уым 15 000 ӕрыгон армионы бӕрц. Ацы аз ахӕм егъау конкурс фыццаг хатт арӕзт ӕрцыд, уыимӕ дзы ӕрбамбырд сты дуне скъоладзаутӕ. Уыдон иууылдӕр регионалон къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ. Региональное отделение юнармии Ӕрыгон армионты регионалон хайад нӕ республикӕйы кусы ӕртӕ азы. Уыимӕ мах ӕрвылаз дӕр аразӕм мӕнӕ ахӕм мадзӕлттӕ. Цӕттӕ кӕнӕм уый тыххӕй, цӕмӕй скъоладзаутӕм хиц кӕной патриотон хъомыладмӕ. Арӕзт цӕуы нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕ фӕндзай ӕстӕм Хуссар ӕфсӕддон зылды минӕвӕртты хъӕппӕрисӕй, стӕй нӕ горӕты фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитетимӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ. Ацы мадзал арӕзт цӕуы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы 75 азы ӕмӕ Сталинграды хӕсты номарӕн азимӕ. Уымӕй уӕлдай ардӕм саккаг кодтой нӕ республикӕйы хицауады минӕвӕрттӕ дӕр. Уыдон ын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй ацы конкурстӕ пайда сты фӕсивӕдӕн. Ахӕм къордтӕ ныртӕккӕ сты нӕ республикӕйы ӕппӕт скъолаты дӕр. Алы скъола дӕр архайы, цӕмӕй ахуырдзаутӕм хиц кӕной патриотон хъомыладмӕ. Уӕдӕ стыр пайда у ӕмӕ ӕрыгон армионты къорды цы лӕппутӕ ис, уыдон ӕфсады службӕмӕ дӕр кӕй цӕттӕ кӕнынц, уый. Ныртӕккӕ командӕтӕ сты 15, фӕлӕ фидӕны хъуамӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной. Мах министрад уымӕн араздзӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Здесь собирается, готовится. Ӕппынӕдзух мах ӕрбахонынц ахӕм мадзӕлттӕм. Зӕрдиагӕй ӕрбацӕуӕм ӕмӕ нын тынг ӕхсызгон вӕййы, ахӕм ерыстӕ арӕзт кӕй цӕуынц, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хъуамӕ скъолаты дӕр фылдӕр уой сӕрмагонд уроктӕ, цӕмӕй сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕ уӕрӕхдӕр кӕной. Алы къордӕн дӕр скодтой ӕмбӕлгӕ хатдзӕгтӕ, алчидӕр сӕ райсдзӕн зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ. Къутӕрты Айдӕ Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.